אונז זעמער אריין? יא. איז לעצטע מאל האט מען געזען אז בעצם א פחד פון א מחזה, דאס איז בעצם צוויי פרקים איינס נאכן צווייטן וואס מען deal ט מיט מורא'דיגע מורא'דיגע heavy זאכן, די intensity וואס דא גייט פאר, אליהו הנביא basically איז א קנאי להשם, און אזוי ווי חזל זאגן איז דורש כבוד האב, דאס איז די נקודה, אן קיין פשרות, ער וויל ראטעווען בעצם כלל ישראל פון פארלוירן ווערן, און ער טוט עס דורכן traumatize ן כלל ישראל, דורך ברענגען א רעב פאר דריי יאר, און נאכדעם gradually ער ברענגט זיי צו א מצב ווי מען שטייט אויף הר הכרמל און זיי זענען indecisive, און ער ברענגט א החלטה השם וירא כל העם ולא יפלו על פניהם השם הוא האלקים השם הוא האלקים, און בעצם און נישט נאר דעם, ס'איז געגאנגען פון זאגן צו למעשה מ'האט געשחט'ן נביאי הבעל, למעשה האט גארנישט געהאלפן, איזבל האט אים געסטראשעט מיטן לעבן, ער לויפט אוועק, בעצם ער וויל שוין נישט די גאנצע זאך. ער גייט, ער לויפט אוועק. דער אייבערשטער פירט אים בעל כרחו צו צו הר חורב, מלך אפ און מען האט געשמועסט די significance פון די פלאץ אין הר חורב, די פלאץ ווי משה רבינו איז נתגלה געווארן, די איד געווארן מידת הרחמים ווען ער האט געבעטן פאר כלל ישראל ווען זיי האבן געדינט עבודה זרה, און משה רבינו האט געראטעוועט כלל ישראל by putting his life on the line, אבער בעצם by putting his life on the line, ס'איז זייער ענדליך, יא, ווייל בעצם אליהו וויל אויך גיין, אבער פון א עס קומט פון א אנדערע פון א אנדערע פון א אנדערע זייט. על כל פנים איז דא די אייבערשטער לייגט אים אריין אין די מערה אין די נקרת הצור, און דארט איז דא די גילוי פון די אייבערשטער פרעגט אים מה לך פה אליהו, פיין back and forth, basically אליהו הנביא זאגט, מען דארף דא פארשטיין, ווען אליהו הנביא זאגט קנא קנאתי לה', וואס זאגט אליהו הנביא? קנא קנאתי לה' אלהי צבאות, כי עזבו בריתך בני ישראל, את מזבחיך הרסו, ואת זבחיך הרגו בחרב, והבשר אני לבדי ואבקשה נפשי לקחתם. נו פיר אויס. meaning, כ'האב דיך געפרעגט מה לך פה אליהו, לאמיר גיין, די עולם געדענקט נאך וואס מ'האט גערעדט לעצטע מאל, so לאמיר נישט רעדן וועגן יענע נקודה, אבער וואס ווילסטו? ובכן, וואס ווילסטו? וואס ווילסטו? ס'איז א מורא, ער פירט נישט אויס, okay, ער complaint, ער איז מקטרג אויף כלל ישראל קען מען זאגן, און ער זאגט, דו פרעגסט וואס איך בין דא, איך בין קנא קנאתי, so איין זאך קענסטו זאגן, ויבקש נפשו לקחתם, ממילא בין איך דא געלאפן, ווייל איך וויל אדער שטארבן אדער איך וויל אוועקלויפן. so דאס קען זיין איין דאס איז בעצם ס'איז גאנץ א שוואכע זאך א נביא זאל מורא האבן אז מ'גייט אים הרג'נען, מ'זעט א נביאים בדרך כלל they put their life on the line, פארקערט מאכט אים א. ער קומט דא צו ער בעט שטארבן anyways like יא, ס'איז אזוי funny פארוואס ער זאל אוועקלויפן, אבער ס'קען זיין בעצם אזוי ווי פארשידענע ראשונים לערנען, און אברבנאל ברענגט ארויס די נקודה, ער וויל די אייבערשטער זאל נעמען זיין זייט, ער וויל די אייבערשטער זאל זאל יעצט אויספירן, meaning אזוי, איך האב געגעבן איין shot אז אז צו מחזיר בתשובה זיין כלל ישראל, ס'איז נישט געלונגען, ברענג די גאנצע תוכחה, איך care נישט, ער וויל דא גיין אויף די גאנצע זאך, און און ער זאגט, איך האב געטון מיינס, איך האב געברענגט די עולם, און און גארנישט, זיי זענען א א א א עם קשי עורף, און נישט דא מיט וועם צו ארבעטן. basically ער קומט זאגן פאר די אייבערשטער איך בין די איינציגסטער נישט דא מיט וועם צו ארבעטן, און ממילא get rid of them. משהו כזה, עס איז זייער שארף צו הערן א נביא רעדן אזוי, און ער זאגט עס נישט בפירוש, אבער אזוי לערנען כמה מפרשים אז דאס איז בעצם די גאנג וואס אליהו הנביא וויל. יעצט וואס זאגט אים די אייבערשטער? so דארט האט מען זיך אפגעשטעלט לעצטע מאל, אליהו הנביא קומט, די אייבערשטער פרובירט צו טוישן זיין ענטפער, right? די אייבערשטער זאגט מה לך פה אליהו, און ער מאכט געבט אים א רעש מיט א אש מיט א דאס, און נאכדעם פרעגט ער אים נאכאמאל מה לך פה אליהו, און אונז האבן געזען אז די אייבערשטער וויל ער זאל נעמען he should draw inspiration, למעשה נישט דא איז basically נישט דא מיט דעם צו ארבעטן. אליהו הנביא made up his mind איז א קנאי מיט אלע רמ"ח שס"ה קנאי להשם, און און מען זעט אז ער האלט זיך נישט ביים בודזשען. ויאמר ה' אליו, לך שוב לדרכך מדבר דמשק, גיי צוריק גיי קיין דמשק, all the way up, דו רעדסט פון all the way south ביז all the way north, ובאת ומשחת את חזאל למלך ארם. חזאל זאל זיין מלך ארם. דאס איז job number one. גיי נעם אן א גוי'אישע קעניג. זיי מושח א גוי'אישע קעניג. פאר די קעניג אויף ארם. ואת יהוא בן נמשי תמשח למלך על ישראל. און יהוא בן נמשי זאלסטו מושח זיין פאר מלך ישראל. ס'איז דא אחאב. so obviously מ'גייט עפעס דא זיין. איז יהוא בן נמשי מלך ישראל. וואס איז מלך יהודה? ווער יעצט מלך יהודה? יעצט איז אדער אסא אדער מסתם איך ווייס יהושפט אפשר. נישט relevant צו די story. יא, ס'איז נישט relevant, בכלל נישט relevant צו אונזער מעשה יעצט, לעת עתה, איז ואת אלישע בן שפט מאבל מחולה תמשח לנביא תחתיך, אין אבל מחולה דא א פלאץ אבל מחולה, און דארט עסטו מאכן עסטו מושח זיין אלישע אלס א נביא, בעצם איז א funny זאך, מ'איז נישט מושח קיין נביאים, אבער. אבער אזוי זאלסטו טון, basically נעם עדות. איז וואס איז די געדאנק שבו? איז דא, ליין פאר, איינער זאל פארליינען רש"י'ס ווערטער, ממש איז. אי אפשר בנביאתך מאחר שאתה מלמד קטרוגי על בני. ממש א פחד פון א רש"י. איז חזל זאגן אז אליהו פנחס. ווייל דו ביסט מלמד קטגוריה על בני. איז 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 קטרוגיה על בני. איז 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 די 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 דאס בעצם איז א מדרש, חזל זאגן אז אז אליהו הנביא האט דו ביסט דא געקומען דיין נביא דא איז צו זיין part פון די מענטשן, זיך אננעמען פון די מענטשן, צוריק ברענגען די מענטשן בתשובה, לא ברעש השם ולא באש השם, בקול דממה דקה, נישט קיין מרשמות סלעים און דאס, ס'איז דא א וועג consistently צוריק צו ברענגען כלל ישראל, און דו האלטסט נישט דערביי, און דו ביסט דא נאר דורש זיין כבוד השם, פאר דעם קען מען מלאכים אויך דארפן נישט האבן קיין נביא, איז אויב אזוי די אייבערשטער בעצם ס' sound ס'איז טיפער פון דעם. אליהו הנביא איז איז two for zero מיט די אייבערשטער יעצט. ווייל basically אליהו הנביא איז דא געקומען בעטן צוויי זאכן. איך וויל ארויסטשעקן און און יעדער איינער איז א באנדע רשעים. און וואס זאגט אים די אייבערשטער? לאמיר זען. ער זאגט אים זיי מושך די דריי מענטשן. וואס איז די function? והיה הנמלט מחרב חזאל ימות יהוא והנמלט מחרב יהוא ימות אלישע. basically די אייבערשטער זאגט איז, דו ווילסט destruction? No problem. ברענג דיר די ברענג דיר די destruction. דו זיי מושך די דריי מענטשן. און די דריי מענטשן גייען ברענגען די destruction פון כלל ישראל. דער רשע, דער גוי חזאל, ער וועט קומען און מאכן מלחמה מיט אידן און אויסהרג'נען אלע אידן. דער וואס וועט זיך ארויסדרייען פון אים, וועט יהוא קומען, די איין, די מלך ישראל אליין, און ער וועט finish ן די דזשאב. און דער וואס וועט זיך ארויסדרייען פון אים, וועט אלישע ענדיגן. so אויב דו האסט א פראבלעם אז דו, איך וועט אויסראטן דעם גאנצן עולם. און נישט נאר דעם, meaning אזוי, דו קענסט ארויסטשעקן, ווייל איך האב דיך געברענגט א צווייטן, און ס'גייט דא ווערן אויס. והשארתי בישראל שבעת אלפים, יעצט, ס'איז געווען דא 7000 מענטשן, אייבערשטער זאל זאגן, דו זאגסט וואס אני לבדי, אה, זאגסטו נישט איינס, ס'איז 7000, יעצט וואס איז 7000 פון א פאלק פון א מיליאן מענטשן, ס'איז זייער זייער ווייניג, אבער, אבער, אבער נאך אלץ, ס'איז נישט וואס אני לבדי, והשארתי בישראל שבעת אלפים כל הברכיים אשר לא כרעו לבעל וכל הפה אשר לא נשק לו. איז איך וועל איבערלאזן טאקע נאר די loyalists, נאר די מענטשן וואס זענען ריין קודש להשם, יעצט נאכאמאל, שבעת אלפים מיינט לאו דווקא נאר 7000 זיבן zero zero zero, סתם א יסוד מ'זאל זיך אייביג אויסלערנען numbers זענען לאו דווקא כמעט אייביג, זענען אייביג round די numbers, usually multiplications פון seven, און ממילא numbers מיינען בדרך כלל נישט דווקא, נאר ס'מיינט מינימום די 7000 מענטשן, ווי געזאגט ס'דא 7000 מענטשן, כל הברכיים אשר לא כרעו לבעל וכל הפה אשר לא נשק לו וואס דאס גייט מען איבערבלאזן. יעצט obviously צו דעם איז דא נאך מענטשן אויכעט לכאורה אידן הייליגע אידן וואס גייען איבערבלייבן, אבער די אייבערשטער ווייסט נישט דא מינימום 7000 מענטשן וואס מ'קען דא ראטעווען, וואס גייען געראטעוועט ווערן, זיי גייען נישט געהארגט ווערן, חוץ פון דעם גייט דא קומען destruction וואס די וועלט האט נאכנישט געזען. יעצט לאמיר זען די ערשטע part. די ערשטע part פון דעם איז וילך משם וימצא את אלישע בן שפט, האט ער געטראפן אלישע בן שפט, דעם אלישע. לאמיר זען, לאמיר זען, לאמיר זען. איז וילך משם וימצא את אלישע בן שפט ויהי חורש שנים עשר צמדים לפניו ויהי בשנים עשר ויעבר אליהו וישלך אדרתו אליו. so די ערשטע זאך איז, ער קומט צו אלישע, און אלישע האלט אים אין אקערן, וויפיל צמדים, וויפיל אקסן, 12 pairs פון אקסן, יעצט 12 אזוי ווי אונז האבן געזען, 12 איז א זייער זייער סימבאליש, די symbolism פון 12 איז מורא'דיג וויכטיג אין די מעשה דא, ווייל בעצם וואס אליהו הנביא וויל טון, ער וויל אנהאלטן די עשרת השבטים זאלן נישט אוועקפאלן, זאל נישט ווערן אויס part פון כלל ישראל, וועגן דעם האט ער געבויט א מזבח מיט 12 שטיינער, וועגן דעם האט ער געהייסן אלישע, נישט אלישע, וועגן דעם האט ער געהייסן זיין, ער האט נאכנישט געקענט אלישע, ער האט געהייסן דער נער דארט, דער וואס האט אים ארויסגעהאלפן, האט אים געהייסן ברענגען 12 זאכן פאר וואסער, בקיצור, דאס איז די, און דא, lo and behold, אלישע איז דא מיט 12 צמדים, דאס איז, און אלישע פירט עס, right? ס'איז דא א מורא'דיגע symbolism אין דעם, און. אויף וואס גייט ער קודם צו אלישע? דארף שוין זיין קודם צו ווארט, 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 איז וישלך אדרתו אליו, האט אים געווארפן זיין, זיין אדרת, דאס איז זיין מאנטל, א גרויסע מאנטל, יעצט פשטות איז דאס, ס'ליגט דא עפעס, ווייל ווייל די ווארפן די אדרת איז די וועג ווי אזוי אליהו וויל אים ווייזן אז די אדרת איז נישט איז נישט קיין coat, meaning any זאך וועגן אליהו הנביא איז נישט plain, right? אפשר איז דער זיין לעדערנע גארטל דער וואס ער גייט אזא. ניין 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 ער נעמט נישט די לעדערנע גארטל, ער האט א גרויסע לעדערנע גארטל מיט גרויסע לאנגע האר, יא דאס גייט מען באלד זען דאס, אבער דאס די אדרת איז איז דא געוויסע מפרשים וואס זאגן אז די די function פון די אדרת איז, די אדרת איז געווען אנגעזאפט מיט קדושה און מיט רוח השם בעצם, וואס וואס איז יעצט פון די מערה אין חורב, אבער דאס אליין קען מאכן א מענטש א נביא. אזוי איז דא געוויסע מפרשים וואס ווילן לערנען, אבער על כל פנים די אדרת איז אויך זייער symbolic ווייל אליהו הנביא די לעצטע זאך וואס אליהו מיט אלישע האבן, די סימן וואס אליהו וואס אלישע האט געוואוסט אז ער האט איבערגענומען די נבואה איז געווען אז ווען ער איז ארויף אויף די סוס של אש, ווען ער איז ארויף אויבן אין הימל איז אליהו איז אראפגעפאלן די אדרת פון אליהו און אלישע האט עס געהאט און דאס האט ער גענומען צו שפאלטן די ירדן, בקיצור. ער האט געהאט א חלק דערפון נישט געהאט די גאנצע. ער האט דאך אים יעצט געגעבן די אדרת, ניין? ניין, נישט אזוי, מסתם האט עס אים צוריקגעגעבן, ער האט עס אים געווארפן basically ברענג עס מיך צוריק. דאס איז געווען די נקודה, so ער האט עס אים געווארפן און אלישע האט פארשטאנען די רמז, איז אבער קוק אויף די מאדנע back and forth דא. ער האט געווארפן די אדרת, יעצט נארמאל דו האסט דיך פארגעשטעלט אויב אונז גיימיר זוכן א ממשיך פאר אליהו הנביא, וואס איז אליהו הנביא two point o ווען ער זעהט אליהו הנביא one point o, יא? וואס איז זיין reaction? meaning אליהו הנביא איז דא א מענטש וואס איז נישט tied ביי any גארנישט, ער איז נישט tied ביי א location, ביי א family, ביי קינדער, ביי א ווייב, ביי משפחה, עלטערן, גארנישט, נישט מיט מענטשן, ער טוט נישט קיין ביזנעס, ער ארבעט נישט, ער איז א מענטש וואס act ווי א מענטש וואס אונז האבן קיינמאל נישט געזען, א מענטש וואס קומט און גייט מיט א רוח השם, מען גיבט אים צו עסן פון הימל, ער איז א שטיק, ער operate נישט, ער האט נישט קיין relationship, צו אליהו הנביא האט נישט קיין שום relationship מיט קיינעם, אפילו מיט די פרוי, יא, אונז זעמיר נישט, יעצט דער מענטש דא, ער טרעפט איינער וואס איז מסתם די גרעסטע antithesis צו אליהו הנביא, ער האלט אים מיטן ארבעטן, ערשטנס ער זיצט אויף א טרעקטער, ער זיצט אויף א טרעקטער און אליהו הנביא ווארפט אים די אדרת, וואס איז די ערשטע זאך איז דו וואלסט דיך פארגעשטעלט, יא אליהו הנביא ווארפט דיך זיין אדרת, וואס טוסטו? the heck with anyone, מען גייט, יא, מען קוקט נישט צוריק, יא אליהו הנביא האט דיך יעצט, האט דיך גערופן, אליהו הנביא רופט איינעם, וואס טוסטו? איז basically ס'איז א calling אז דו גייסט דא יעצט גיין לערנען ביי אליהו הנביא, איז אויס, וואס זאגט אלישע? אלישע זאגט אזוי, ויעזב הבקר, ער האט אפגעלאזט די בקר, וירץ אחרי אליהו, פיין, ער לויפט נאך אליהו, ויאמר, אשקה נא לאבי ולאמי, ואלכה אחריך, איך קען גיין קישן מיין טאטע און מאמע, איך וויל זאגן goodbye, איך גיי דיך, איך גיי דיך, meaning, I have every intention אז ואלכה אחריך, יא, איך וויל דיך נישט נאכגיין, און איינמאל גיין נאכגיין איז דאס, אבער, איך דארף זאגן, טאטי און מאמי זיי גייען זיין באזארגט, איך בין נאך ביינאכט, איך קען גיין קישן מיין טאטע און מאמע, so, ויאמר אלי, איך מיין אז בעצם אליהו הנביא. זאגט אים, לך שוב כי מה עשיתי לך, איך קען דיך פון ערגעץ, אליהו מאכט כאילו, איך ווייס אפילו נישט וואס דו ווילסט, איך האב דיך אמאל געהייסן צו קומען, איך האב דיך געהייסן צו גיין, מה עשיתי לך? ס'קען זיין אויכעט א reaction פון די, פשוט די clash פון די, פון די איך קען גיין קישן מיין טאטע מאמע, פון אליהו הנביא וואס, פיין. וישב אחריו, איז מסתם שטייט ער געגאנגען קישן זיין טאטע מאמע זאגן goodbye, און יעצט אליהו הנביא ווארט, אדער אליהו הנביא דרייט זיך ערגעץ ווארטן. דו הייסט אים אוועק. ניין ניין ניין, ער גייט נישט קיין ערגעץ, ער זאגט גיי, דו קענסט גיין, basically איך האלט דיך צוריק פון גיין קישן דיין טאטע מאמע, יעצט אליהו הנביא איז נאך ערגעץ דא אין די vicinity, אבער אלישע יאגט זיך נישט, אלישע דארף זאגן goodbye נישט נאר פאר זיין טאטע מאמע, ער דארף זאגן goodbye פאר זיינע אקסן. נישט נאר פאר זיינע אקסן, פאר אלע זיינע friends אין די hood, יא, ער דארף זאגן פאר יעדעם איינעם goodbye, so וואס טוט ער? וישב אחריו ויקח צמד הבקר, ער האט גענומען די בקר, ויזבחהו, ער האט עס געשאכטן בכלי הבקר, און מיט די אקער tools און מיט אלע כלים בישלם הבשר, האט ער געקאכט די פלייש ויתן לעם ויאכלו. און נאכדעם ויקום וילך אחריהם וישסהו. ס'איז פחד פחדים וואס דא שטייט. basically, אלישע טוט עפעס וואס איז two pronged, meaning ס'האט צוויי משמעות'ן אויף די זעלבע צייט. מצד אחד ער געזעגנט זיך פון זיין former life ביי נעמען די טרעקטער און נוצן די טרעקטער אלס fuel פאר זיין קרבן, right? נישט פאר קרבן, פאר די סעודה. ער מאכט דא א סעודה. וואס נוצט ער אלס פאר די סעודה איז אזוי, ערשטנס, זיין גאנצע פרנסה ליגט אין די אקער און אין די אקס, דאס זענען די צוויי זאכן, די אקס אקערט אים און די און דאס שלעפט עס, איז ער נוצט דאס, דער life איז שוין נישט דא, so בעצם דא דא מצד אחד א משונה'דיגע commitment פון קישן די טאטע מאמע that's it, ס'איז א נשיקה של פרידה, מען גייט זיך נישט זען נאכאמאל, ס'האט זיי געקישט געענדיגט, מצד שני, און די זעלבע זאך מיט זיינע tools און מיט זיינע farming tools מיט אלע זאכן, אבער מצד שני ער האט עס נישט גענוצט אלס א וועג פון אוועקלויפן, ער האט עס גענוצט אין א וועג פון ויתן לעם ויאכלו, at the same time איז עס געווען א וועג פון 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 געבן צו עסן פאר מענטשן, געבן זיך געזעגענען, נישט מתוך פחד, נישט מתוך אוועקלויפן, מתוך די relationship, די human, מען זעט דא אלישע איז א איינער וואס איז וואס איז deeply involved אין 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 relationships, אין קירבות מיט מענטשן, און האט א נגיעה צו געבן צו עסן פאר מענטשן, טראכט אריין, אליהו הנביא וואס האט צוריקגעהאלטן מענטשן האבן נישט געקענט עסן דריי יאר פאר אים, האסט דא אלישע וואס די ערשטע זאך וואס אונז ווייסן מיר וועגן אלישע איז די אשקה לאבי ואמי און ער גיבט צו מענטשן צו עסן, ס'סאונד ווי ס'איז א די stark contrast פון די הנהגה פון אליהו צו די הנהגה אלישע, איך מיין ס'האט נישט געקענט קומען צופיל דאס, יעצט by the way, און דאס דארף מען יעצט אויסרעדן, אליהו הנביא האט נישט קיינמאל נישט at no point געגאנגען מושל זיין די אנדערע צוויי מענטשן. און נישט נאר דעם, ער גייט בכלל נישט אויף יענע כיוון, און דאס איז ס'איז בעצם א מורא'דיגע שאלה וואס יעדער איינער מוטשעט זיך, אלע מפרשים מוטשענען זיך. אליהו הנביא האט דא באקומען א נבואה אז ער זאל דארף ער א ציווי פון די אייבערשטער אז ער דארף דא מושח זיין חזאל, ער האט עס קיינמאל נישט געטון. אלישע האט עס געטון דורך א תלמיד, בקיצור עס איז נישט עס איז חזאל מיט יהוא ביידע האט ער נישט, אלישע האט קעיר גענומען פון ביידע פון זיי, און וואס איז פשט? איז א בעצם א מורא'דיגע ס'קען זיין אז די what looked like a two nothing מצד אליהו איז בעצם געווען א reverse אינגאנצן. basically די אייבערשטער האט אים געזאגט דו ווילסט? ס'איז דיין decision. דו ווילסט ברענגען די ultimate destruction פון כלל ישראל? go ahead. די זענען די מענטשן וואס גייען עס טון, איך געב דיך זייער names, זייער addresses, you take care of it. און ס'קען זיין אז דאס גוף האט געגעבן פאר אליהו מער פון אלעס אנדערש, דאס האט עס געטוישט. און פון this point on איז עפעס, עפעס האט אנגעהויבן דורש זיין כבוד הבן אויך, און וועגן דעם האט ער עס קיינמאל נישט געטון, ס'איז א פחד נורא. ער האט באקומען א נבואה, וויאזוי קען ער עס נישט טון? אבער ס'זעט אויס אז ס'איז דא געוויסע, א געוויסע transition אין אליהו הנביא פון ארויסקומען פון חורב, אפילו ס'זעט אויס ממש מורא'דיג שטארק, ממש די opposite, he doubles down און ער כאפט נישט די רעמען און ער בעט נאכאמאל און ער בעט נאכאמאל, אבער עפעס האט זיך אנגעכאפט אין די אדרת, עפעס האט זיך אנגעכאפט אין דעם, און קען זיין אלישע האט אים געהאלפן, איך ווייס נישט ווער, meaning ס'קען, ווער ווייסט, מ'קען, ס'פאסט נישט צו psychoanalyze ן אליהו הנביא, אבער ווען מ'דארף, מ'קוקט אין די פסוקים, איז דא א קשיא וואס אלע ראשונים און אלע אחרונים און אלע מדרשים פרעגן, ווי אזוי קען אליהו הנביא האבן א ציווי פון די אייבערשטער אז ער דארף מושח זיין חזאל מיט יין, ער טוט עס נישט, און חזאל און יין גייען ברענגען צרות אויף כלל ישראל eventually, אבער אליהו הנביא האט עס געקענט ברענגען מארגן, פארוואס האט ער עס נישט געטון? ס'איז א קשיא מ'דארף פרעגן. און ס'קען זיין connected מיט דעם אז ער מושח געווען אלישע, קען זיין אליהו הנביא. וואס זאגט חזל? וואס זאגט די גמרא? אז ס'איז געשען דורך אלישע איז דאס נחשב כאילו ס'איז געשען דורך. פיין, מ'וועט ממשיך זיין אם ירצה השם. שכוח, שכוח.